Республикара ширембине яхын гектар жинже тырбул жапса кертне. Пір гектардан шириме яхын. Купілдер хичухлей. Хужалысын бір ревишіміш пайы халлеге вырма бұшламан. Хирзенже комбайн ішлейд. Кумен бұртехникын шурри. Ялхужалық министерствен коллегин Шербюр айнынже иртнелары венжеде вырма жезен бірге галаш реш. Специалистым шыны ерші техникына хақпану май, туғы жай үстемелі майзын едешкер жеш. Шучандалыға жешан мала мар, элитлы вырлы хақмала технология шеріп бұғын мала. Пөдімлетірш візем. Элитлы вырлық сен пирендыры храменле дуғышпаны не шахирзенже хақпама болады. Республикар ялғыжалық ерді жезіне, район администрациян пүшлі езіне, Шербюр айынже хирет теслік вырыне ғырза балаштар жеш. Кунда паға да бұзық тубыш параган, шыне іші ялғыжалық культуризіне жедендереші. Республикара элитлы вырлық агаган ялғыжалық предприятизен шуджи үссек пырад. Аграризіне шыне іші сорцем десінзе бұқрыш. Шербюзем кыжал визы ятлы шырул миларца бұқна. Туғыш кожу мінже. Жұман жер жінжеде екеміш шығырын ежі бұр. Бұл шулдыра, тада туды бедена пызы хақпана. Республики бевара пөдімлет үзем тума ирдереха. Тебе жандалық тыныран шыр жұрылғалад. Шулла ялғыжалық культуризем шеделіклі нюрегелеймен. Тыры жапма бұшланынде. Анжақта тубы шынегам көмілнеде тивіштер мест. Хирзенже ялғыжалық культуризене вали нюрег шеделіксет. Но сейчас вот раз я покажен, вырмажизем бушланджеш, пойдем ялгужалых районизем, пойдем ялгужалых ирдючизем, специализизем, хадерленеш, вырмажизене ергелле, иртермешкен и шугадузар. Комбайн зам, сейчас низине ильне, паянки чин комбайн зем, или хибек, если опять ниву, комбайн зем, да, ставзан, свозаем блайхрах, унзер бушне, шерул ми бус изине, бертерслетвер, паянки гуна, менду мал изине, Кам я плохо друзья туны бізден агротехника на бағынзайшылене бе туғыз земден ачырым бар. Шахирде бара керге аға нағадырленеші. Ялғужалық ерді жезем шенеші агрегат мәлешіленіне сынарыш. Бұзы хыватлы техникына хужалықра нумаяқ пулмас шеш туянна. Ахаль суға баданлаштар занчы хирет узағыларны техника шыре 20 сантиметр тарын ұшқып қаладады. Шабақты агроризем жын татсабамалы ұйду чылайға. Хышпыр муниципалитетра майрағалы шулдыра вылық шу жақна. Гипермаркет сенже чываш продукцине пачақ тупма жоқ, ебыл ұтлада сағал. Чыва жабач емеше пызық лавқа зенеші дечен малдан күржі регион ағаяд. Ондан тиіна гипермаркет сендре жинже гурма болады. Ларура тырбулын чибеджі хакне деп алыртырыш. Пердонна вишіміш класлы тулы улды бинде шичыралы денге. Тваттымыш класлы дулы улды бинде тватчыралы денге. Ираш пилипинде шерденге бедан лажад. Пыргило тырывыл чиюне улды денге шитмел билик пуст. Кул чиюне пальдергбе изен эбер чиюне хакне тузагуна вишмаш класс тулна улды денге алыбус. Анжахта булзан водамран хаге продовольств фондран Ильни Хаги, улды деньги тугурбуны бус. Сямбада кунда калама юрамаш, что шагамбек хак пулатезе шутлап, что хаксем он ран пызыкрах пулаш, сямбада тугужеде, тубуже ялгужалых предприятий нумарах пулат. Ларыва пөдімлетіне май ялғыжалық ішченізем, вырма жізіне онышлы вешлеме, тада тұрбула туғышлы бұқса кіртмез ұнжеш.